Винокуров Гаврил Петрович бу саахымат олимпиадатын биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев аатыгар, кини үрдүк аатыгар ыытылла турар 16 төгүлү. Манна биһиги республикабыт араас оройуоннарыттан, улуустарыттан, куораттарыттан кэлэн күрэхтэһэ сылдьаллар. Икки улахан күрэхтэһии буола турар. Манна уһун оонньууга классическая программа диэн ааттанар. Онно 13 команда, биэстии киһилээх 13 команда оонньуу сылдьар. Ону таһынан өссө иккис улахан күрэхтэһиибит кэнники сылларга бу композиция, ол аата бу саахымат дьикти комбинациятын позицияларын сөпкө суоттааһын эмиэ туһунан программа быһыытынан ыытыллар. Манна эмиэ кэнники сылларга биһиги оҕолорбут олус үрдүк ситиһиилэрдээхтэр. Бу оскуолалар икки ардыларыгар бу Михаил Ефимович урут даҕаны өрүүтүн санатар этэр этэ. Бу хас биирдии оскуолаттан команда кыттыахтаах диэн. Бу биһиги кэлэн бу күрэхтэһиибитин так, Малая Академия наук Хаҥалас улууһугар ыытыллар. Манна сүрдээх үчүгэй бу оҕолорго анаан база, база тэриллэн Кинилэр бу сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы аһылыктара, кинилэр дьарыктанар дьарыктара барыта расписание быһыытынан сүрдээх чопчутук үчүгэйдик сыһыарыллан кинилэр бэйэлэрин кыахтарын уонна бу толкуйдарын сөпкө сааһылыыр олус үчүгэй база оҥоһуллубутуттан биһиги астынабыт, үөрэбит. Манна урукку сыллартан диэххэ, урукку сыллартан бу билиҥҥи сылга диэри саахыма сайдыытын кыратык кырдатар буоллахха, командабыт ахсаана элбээтэ, оҕолор оонньуур таһымнара сүрдээҕин үрдээтэ. Кэнники сылларга бу Россия таһымыгар урут Дальнай Восток Российскай Федерациятын округар округун күрэхтэһиитинэн муҥурданар буоллахпытына билигин оҕолорбут первенство России түөртүү биэстии оҕо кыттар быраапылар онно хас биирдии ситиһиигэ итиннэ сүрдээх уустук тоҕо диэтэргин кинилэр Дальнай Востогу бастаан диэннэр кыайыахтарын наада ол кыайдахтарына бэйэлэрин маннык тус бэйэлэригэр путевка диэн кыайдахтарына путевка диэн бэриллэр ол путевканы ыларбыт урукку сылларга уустук этэ билигин бу кэнники сылларга оҕолор оонньуу таһыннар үрдээтэ онон сүрдээх үчүгэй үөрүүлээх бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ бу гроссмейстерскай чаастары диэххэ ыыта сылдьаллар Бурятияттан Антон Вячеславович Шомоев кини өр сылларга бу университет оҕолорун бу биһиги Сахабыт сирин оҕолорго сборнайын өрүүтүн эрчийэр. Кинини таһынан өссө бу билигин билигин Москваттан кэлэ сылдьар Павлов Данила Сергеевич диэн Бу Россия композицияҕа чемпиона. Хотя кини сүрдээх эдэр саастаах, сүрбэ бииригэр сылдьар эдэр киһи. Ол гынан баран бу кырдьык саахымат таабырыннаах үчүгэй олуктарын эрдэ билэн бу уонна эдэр киһи буоларын быһыытынан оҕолорго быһаарара быдан тиийимтиэ эбит. Онон бу эдэр киһи этэрэ, сүбэлиирэ уонна кини бэйэтэ энергията үрдүк була эдэр киһи буоллаай. Онон бу кини сүбэтин оҕо түргэнник илдьэ сылдьар ылынар эбит диэн итиннэ учуоттуохха наада. Бу кэнники сылларга Россия даҕаны ортотугар уонна урукку да сылларга уопсайынан саахымат оонньуута бу историяны билэр бу курдук аан дойдуга Советскай Союз эрдэхтэн инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Онно бу билигин биһиги оҕолорбут бу Россия таһымыгар оонньуур кыахтаммыттара, элбэх киһинэн тиийэн оонньуур кыахтаммыттара бу Сахабыт сирин саахымакка федерациятын эмиэ биир былааннаах төрүттээх үлэтэ буолар. Онон бу эмиэ бэйэбит сүрдээх сөпкө бэйэтин билибитигэр Владимир Владимир Анатольевич Егоровы туруорбуппут олус үчүгэй диэн бу этиэхпин баҕарабын. Сөп. Бу биһиги күрэхтэһиибит алта сыалаттан хаҕыламмыта. Күрэхтэһиин үс бэлэмнэнии күн үлэтэ, онтон үс күн күрэхтэһии күнэ уонна бу икки күрэхтэһии түмүгүнэн уопсай очколар ааҕылланнар бу түмүгү таһаарыахпыт. Хас биирдии күрэхтэһэ кэлбит оҕо бэйэтин доскатыгар эмиэ наҕараадаланыаҕа, ити эмиэ сүрдээх үчүгэй туох буолар, мотивация буолар. Холобура, командата хотторон даҕаны кэбистэҕинэ бэйэтин кыаҕын, бэйэтин күүһүн бөҕө биэрбит буоллаҕына эмиэ ол учуоттаныллар.